Yn had ynghyfraith na ddechrau busnes yn 1966, gweld bod na le ar y farchnad I gael gwerthu bwyd fel anrhegion i'r diwydiant twristau. Bod yn aelod o'r clwstwr wedi rhoi cyfle I fi drafod hefo sawl cynhyrchwyr eraill, mae o'n gyfle gwych. Mae mynychu cyfarfodydd fel Taste Wales ac yn y blaen. Mae wedi bod yn werthfawr iawn I ni. Ni wedi cyfarfod prynwyr hotels mawr dylanwadol yng Nghymru. Mae gyd I wneud efo'r help na'n wedi cael gan y Llywodraeth, so mae'n wych.